WhatsApp brother, ini baru dapat testimoni ini dari pelanggan baru produk Serem 705 net. Dia pemainnya kayaknya pemain beranjangan kalau dilihat dari atau dibaca dari testimoninya. Tapi beranjangannya ini beranjangan import. Ada 2 burung beranjangan, yaitu satu sonca, satu lagi Mongolian lark. Itu beranjangan import yang besar. Ada 2 ekor burung. Tiba-tiba terkena flu, batuk, mungkin ya, pilek, flu, dan larinya ke mata. Matanya sudah bengkak, sudah kena snot. Sudah dibawa aja, 2 burung itu sudah dibawa, nggak bisa nangkring. Dicekokin makanan, dilaluin makanan, dibantu makanan, nggak bisa terbang, lemes. Dia sudah beli produk vitamin obat yang katanya herbal, bahan alami, bahan herbal, bahan bullshit, alias omong kosong. Bukan tambah sembuh, tambah parah. Akhirnya atas izin Allah, kata beliau, melalui 705 SP, dia menemukan channel produk 705 net, dia beli, memutuskan membeli, dan dicekokin langsung ke dalam mulut si burung. Sekali lagi, atas izin yang maha kuasa melalui 705 SP, burungnya bisa sembuh total. 2 ekor burung yang hampir mati, dicekokin ke mulutnya. Senot sembuh, matanya bengkak sembuh, pilek sembuh, ngorok, batuk, cekukan sembuh dengan 705 SP. Di sini nggak pakai ribet, nggak pakai banyak teori, apalagi pakai endorse-endorsan model-model bullshit di luar sana. Di sini langsung kita melawan mitos, mengungkap fakta. Ingetin logonya yang paling serem, one and only 705 net. This is Sparta!